Azul fell-awen, azul d aḥmayan, azul, azul akk, aql-aɣ-id deg teswiɛt cwiya skan n ṭṭiq, akken qqaren. Mais quand même, nkemmel ad nexdem akka ciṭuḥ les vidéos. Ɣef laǧal tmurt taqbaylit, bien sûr. Ɣef laǧal n tmaziɣt. Ɣef laǧal akk n wid i ɣ-iḥemmlen, mazal nkemmel. Ad nesqedc, ad neqdec, bien sûr. Nekkini qedceɣ, nekkini mačči n wid lɛebd ara yuqmen, yeɛni, amek ara tt-sfehmeɣ, ara ikafḥen ɣef teqbaylit, mačči d lɛebd. Malgré pas mal de familles leqbayel, nekkini, ce qui m'étonne, le silence des Kabyles face à ce phénomène. Hello, je suis designer d'espace. Aujourd'hui, on va aménager ces... Ouais, exactement. Allez, c'est parti pour la... Que vous jugez, vous, que c'est des erreurs. Mais Lwennas, il a porté haut et fort le combat amazigh, le combat de teqbaylit, la démocratie, le combat de la démocratie. Drus i yexdem, yettwargem. Ami yemmut, tura ḥemmlen-t irkelli. Nekk ḥemmleɣ-t asmi ur yemmut ara. Justement, amek i yedder taswiɛt Lwennas asmi t-reggmen? Xaṭer nekkni s Leqbayel nesɛa ugur d ameqqran. C'est-à-dire di tudert, nettqadar anaẓur asmi ara iɣiǧ, alors que netta yeḥwaǧ ad s-tiniḍ tanemmirt i tudert-ines. I tudert-is yesɛedda aṭas, qessiḥit temsal i yerfed. Il a souffert. Il a souffert. Ansi i yekkat i d-iniɣ, parce que j'ai des preuves. Il était insulté partout. Mačči partout, mais il y a des gens qui ne l'aiment pas. Neffeɣ seg uxxam-is, ad nruḥ dans un village ad nečč imensi, yerḍa yiwen ar tmeɣra, wten-t-id s tqerɛet. D acu nxedem, acu tettalasem tura akkin? Entre autres, hein. Xaṭer je peux pas raconter tout. Ruḥeɣ ad ɣenniɣ nekkini deg yiwet taddart, c'était le 20 avril 96. Ɣennaɣ deg yiwet taddart. D'ailleurs, ḥkiɣ-as, ur-ɛad yemmut imir-nni. 96, le 20 avril, tilawin, irgazen. Ad ttɣenniɣ, xedmeɣ un entracte, un repos de 10 minutes, minutes lɛeb JSK, akked uẓar, akked l'équipe akken i terbeḥ JSK, iruḥ-d yiwen-nni kan, yekfa lmatch n JSK terbeḥ. Mi d-uliɣ sur scène, uɣaleɣ-d ad cnuɣ. Nniɣ-as, han terbeḥ JSK-nni, nniɣ-as, agi-nni, mebṛuk fell-as. Kecmeɣ ɣer la chanson-nni n Meɛṭub, kkseɣ la JSK. Ḥebsen-iyi argaz tameṭṭut. Tebɣiḍ tidet? Ḥebsen-iyi argaz tameṭṭut. Suɣen-d akk fell-i, ḥbes, on n'a pas besoin de Meɛṭub ici, newwi-k-id keččini. Nniɣ-asen, je vous ai compris. Je vous ai compris, ḥebseɣ la chanson-nni. Là, d'ailleurs, le reste de spectacle, ḥemmaḍ kan, rniɣ-d waqila trois, quatre chansons, la, ddmeɣ guitare, ruḥeɣ, ḥkiɣ-as i Lwennas, ini-k ccahd-ik, acu k-yewwin ar din. Zmireɣ, tura yiwwas balak ad d-adreɣ taddart-agi, ilaq ad tt-id-adreɣ, mais mačči tura, parce que asmi yemmut le président d'association-nni, ufiɣ-t daxel n wexxam n Lwennas Meɛṭub. Ufiɣ-t daxel n wexxam. Ur hdireɣ ara yid-s, netta yeẓra nekk ẓriɣ. Acu k-id-yewwin ar dagi? Tḥebseḍ-iyi dans un gala, parce que ɣennaɣ des chansons Meɛṭub, tura k-id-afeɣ dagi deg uxxam-is, di lǧanaza-ines. C'est-à-dire quoi? Faut, c'est pratique. Ilaq ad neḥbes tagi l'époque. Kerheɣ-k, kerheɣ-k. Kerheɣ-k, kerheɣ-k, c'est bon, tout est classé entre nous. Pourquoi kini, zeɛma bac iɛǧben medden? Kini, je n'aime pas quand les gens me posent des questions sur Meɛṭub Lwennas. Ur ḥemmleɣ ara. Kamal Mesɛudi, win akken ihḍer Rebbi tura kullec ad d-ḥkuɣ. J'ai pas besoin de ça pour être présent. Et c'est pas à moi de raconter la vie de Meɛṭub Lwennas. Je suis loin. Kini armi d asmi yemmut Meɛṭub Lwennas, i ẓriɣ belli j'étais avec un géant. Ur ẓriɣ ara belli Meɛṭub Lwennas avait tout ce poids, yuɣal c'est une légende, yekcem l'histoire, ad neqqim deg uxxam, ad nxeddem ccwa, ad nxeddem barbecue, ad nekkat agiṭar, ad nelɛeb lbiyar, ad neḥku timucuha. Normal. Deg yiwet lǧiha, xaṭer daɣen atik, yesɛa une modestie. Même netta ur yeẓri ara belli yesɛa isem-is mucaɛ annect. Ur yeẓri ara, mais c'est pas pesé. Lwennas lukan yewzen iman-is, tili ur yettmettat ara. Ur yewzin ara sa portée, ur yewzin ara son poids, ur yewzin ara iman-is Lwennas. Yeẓra belli c'est un symbole, yeẓra belli il a apporté, yeẓra belli c'est un bonhomme qui peut renverser la vapeur à tout moment. Il savait pas que Lwennas akka, la timidité-nni, am nekk. Win i s-iwten kan di tɛerrirt, as-yini kečč d aḥbib-iw. Awten-as i teɛrurt, wwin-t wid i t-yewwin, il a été manipulé plusieurs fois, xedmen-as akk tiqerracin, xedmen-as akk, meɛna ma neqqim ad nexṣer akked-s, nettnaɣ, acḥal d abrid-inu. Nniɣ-as, Lwennas, le comportement-agi i dire que argaz-agi, ẓran akk lɣaci, c'est que vous jugez, vous, que c'est des erreurs. Mais Lwennas, il a porté haut et fort le combat amaziɣ, le combat n teqbaylit, neɣ la démocratie. Tanemmirt. Bon, yella yiwen wawal icbeḥ mliḥ. La chaîne du commandement. La chaîne du commandement-agi, d acu-tt? La chaîne du commandement-agi, c'est pour exterminer les Kabyles. Xedmen-tt aṭas medden i tt-ixedmen i tmura i bɣan ad stɣellen la chaîne du commandement, tesɛa des articles, tesɛa amek ara tt-tebɛeḍ, tesɛa la réglementation-ines, le règlement intérieur-ines, la chaîne du commandement-agi, c'est comment effacer, comment exterminer une région, neɣ un peuple, i teḥwaǧeḍ lqaɛa, i teḥwaǧeḍ istiɣlal araḍi ṣaliḥa li ziraɛa, par exemple. Ad tafeḍ d akal yettwaxdem i tfellaḥt, zedɣen deg-s lɣaci, xeddmen tafellaḥt normal. Keččini en tant que colonisateur, akka coloniser nekkni tamurt taqbaylit. Donc xeddmen, ttnadin des solutions, ttnadin des solutions, ce qu'on appelle la chaîne des commandements. La chaîne des commandements-agi, kmaṣin, qqasen-k drapeau, ba, susmen, très bien. Ilaq ad ten-neḥqer, ad nawi tilawin-nsen ar lḥebs. Susmen, très bien. Ihi akka, akka, igerrez. Ilaq ad sen-nekkes tameslayt-nsen, ad hedren s taɛrabt. Qeblen, très bien. Ilaq la mairie neɣ la daïra, ils vont dépendre de nous. Ma yebɣa ad yexdem lḥiḍ, ilaq ad ɣ-d-iciwer. Ma yebɣa ad yexdem lḥaǧa, ilaq ad ɣ-d-iciwer, ma ur s-nqebbel ara. Ma ur s-nruḥ ad s-nhudd lḥiḍ-nni, axaṭer ur yesɛi ara lekwaɣeḍ s wis yexdem lḥiḍ-nni, neɣ s wis yebna axxam-nni. Putain, yerna d akal-is. Yerna d tidaynat. Wagi d listiɛmar i t-ixeddmen. La chaîne des commandements-agi, ilaq ad ten-nuqem, ad nessagad, ad sen-nesserɣ akal-nsen, ad nruḥ ad netɛeddi fell-asen, ad ten-neḥqer, ad nawi arraw-nsen ar lḥebs. Mais ad ssusmen. Seg umi qqaren la chaîne des commandements, xedmen-tt déjà, donc attan tewweḍ-d ar ɣur-neɣ nekkni. Ay Iqbayliyen, la chaîne des commandements-agi attan ad telḥu di tmurt tazzayrit, fell-awen akk ay Iqbayliyen, anda ma tellam, akken tellam. Bon, d acu ara xedmeɣ nekkini? Ulac. D acu ara txedmem kunwi? Ulac. Lameɛna, llant leḥwayeǧ nezmer ad ten-nexdem. D acu-tent? Iyyaw ad nɛedlet. Iyyaw ad nettixret. Iyyaw ad nettixret n way gar-aneɣ. Iṭleɛ wehbeṭ. Ali ṣub, ali ṣub, ali ṣub. Iyyaw ad nettixret i gar-aneɣ, iṭleɛ wehbeṭ. Iyyaw ad nili akk ṭalɛin, neɣ ad nili akk habṭin. Bac ad nemlil ensemble. Xaṭer ṭleɛ wehbeṭ-nni, kul yiwen yettarra iman-is wissen d acu-t. Alors que réellement yeswa ara. Il y a bien des gens ɣran, fehmen, d ixewwafen. Il y a bien des gens ur ɣrin ara, ur fhimen ara, mi sɛan ddreɛ. Nuna ad tafeḍ zdat-k. Wellah ma kemmleɣ-awen-id, bye bye. Tanemmirt. Xaṭer aql-i cwiya kan, Après,